Dungma salro mo yang kaisa kok joto ba share khaine mo jongmani but one shoka khaya der chano nai eba tini ke tongmalia ma khaiga mo hai situation phai thangka saya sok tongmalia gobangma rwchap korong rok rwchapmung sui korong rok rwchapmung no hamjaknai rok chini rwchapmung kok borok rwchapmung no Tripura ni rwchapmung no phuari tongo saka kusuko tisai tongo ke aboni bising koekta rwchapmung rok To hello guys, norok bai tongmai norok joto no gaham na tongmani ang khaklaiyo hinke norok no haina hai tini an channel lamsugo to hinke norok video ni thumbnail no title no norok saima kana hinke ang tini tamo video sramai tong sini Tripura ko tabo gobang khong no besibak mane gan hamya rok use khlai tongo mane gan rok ske hamya rok khlai tong khnatong ne bo mane khnathok ya o gan rok omono nugui sini bai Rumi Murasing Joli Jakha di video no paithak jorote nai tong ne hambai tabo amo ke nugui tongo je belai rwchapmung ni kok thai eba lyrics belai slang words so use khai nai rwchapmung rwchaplai tongo abo bahai ke sini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de sui tong amo sia but kisa o jinis no kisa correction khai ke chanai lyrics rok correction khai ke chanai tamni ke slang words song kun jaga phana jaya abo na kok haino kok sai tong poro na sui thene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke rwchapmung no disrespect khaima haima tongjago mo hai slang words bai rwchapmung rok sanamjak hangke kai abo bade bo slang words rwchapmung abo gobangma sarai rok tongo jai ta bujiya phanung mana awards no phiani ni rwchapmung no khana thokjagai bo o slang words soho no o rwchapmung no rwchapai mano ba o slang words use khaijak rwchapmung no no mosai stage ro perform khaima no bunugui bo tongo inke abo kaisa tamjani hai feelingo je sarai rok sarai basa ke stage ro perform khai tongo kaisa rwchapmung a jaga emon kok thai tongo jeta khana to gya kok thai jeta mane একদম কক sitra kok thai rok amo hai kok thai bai rwchapmung rok no sarai chikon stage o perform khaijak no ke mar khana bakha tongthogyang go Tripura haste o to rwchapmung mosamung khai tongnai hamjapai tongnai bas obno tui tongnai rok no gobangma Tripura sa chin Tripura haste ni lukoro follow khayo borong no nugui influence ong ke nung borong no tam influence khai tong non ni fan following no tam nung tam kaham phurungoi tong tam pisari tong tam no phurungoi tong abo matter khayo no nugui bui tam kaham surungnai abo no swkang chungma nainai tam ni ke no hamjago mane ni joto tong chamung ni rwchapmung through tui no hamjago ke ni rwchapmung no bui follow khainai so nung abo no kesa ma nainai je nung society no tamo ya phari tong no follow khainai ni fan following no nung tamo phurungoi tong tamo influence khai tong abo ni rwchapmung hoite ni rwchapmung lyrics hoite aro joto nukjago kai so chung abo no maintain khainai ma surunglainai baksa borok wansukna omo hai rwchapmung rwchapkhe omo hai type ni music video karikhe omo hai type ni lyrics sikangkhe views gobang mano fan following mano hanai hoito views gobang phai phanu mannai nin thane tamningke omo hai kok thai bai rwchap khoroksa omo hai rwchap khable omo hai rwchap ble hinai abo jotono share khailayong ke nailayo ta o sabo tamo kok sitra bai rwchap khapun kok mane kaisa bo borok awai angin thango share khailayo hamya jinis no bor ajkal hamya jinis no beshi share khailayo bare hoito abo views phaino mano but nung borok no tamo influence khaitong abo matter khayo nung kaham influence khaigangke nin thane kaham respect manai nung kaham respect earn khainai abo matter khayo so chung jotono surunglainai a jinis no maintain khainani gai ang bu surungoi tongo kebo hasaka phaika motro no surungya so jotono salai nuglai aiken surunglainai abo no koimung tongnai chung abo no